Tēnā e te iwi, kia whakawhiti atu tātou iāianei ki te wāhanga Ngā Take Ngahau. Tokomaha ngā tāngata i haere ki te mātakitaki i te pō tuatahi o te whakaari Rōmeo rāua ko Hurieta inapō nā Te Haumihiata Mason i whakamāori. I kōrero a Pere Wihongi ki ngā kaiwhakaari me ngā ringatohu o Rōmeo rāua ko Hurieta i te rā nei. Pere, he aha ngā kōrero kei a koe, e hoa? Scotty, kīhai au i mātaki atu i te whakaari inapō, heoi, E hiahia ana kia haere, ko te mate kē ko te whai tīkiti. Ā, e te iwi, kua utua katoatia ngā tīkiti ki ngā whakaaturanga katoa o tēnei whakaari mīharo rawa atu. Me te mōhio, tōna tikanga e toru noa iho ngā whakaari, heoi nā te tokomaha i whakatū anō ngā whakaari e rua, ā, kua pau anō hoki aua tīkiti, nō reira, waimarie koutou i i whai tīkiti. Heoi anō, i waimarie ahau, ki te uiui i ngā kaiwhakaari, otirā tētahi ringatohu tonu i mua i tā rātou tūnga tuatahi inapō. Te pūrākau aroha rongonui o te ao. And palm to palm is holy palmer's kiss. Ināianei kei roto pū i te reo Māori. Ko te oranga o taku ngākau kei konei, kei te kāinga o Hurieta. Ka tika kia āhurutia te taonga nei e te whare tiaki taonga tonu. He mea nui anō hoki kia kia tū tēnei whakaari ki tēnei whare, ā, kia rangona te reo, kia rere ki tēnā taonga, ki tēnā taonga, kia rere anō ki te marea e hiakai ana ki tō tātou reo. Āe, ko te reo te mauri o te whakaari nei. Ki te panai au i te ao, he mate anake taku kai. He nui ngā mahi a Te Haumihiata, he whakamāori tēnei, tēnei whakaari, ā, he nui anō ngā mahi a ngā kaiwhakaari nei, he tuku i ngā kupu kia rere. Otirā, ko te reo tonu tērā i tākirikiri ake i ētahi kore whakapono ki a rātou pūkenga whakaari. Āe, āe, kei te haere atu, ko wai tēnā? Whakina mai te tatau i haramai au te tapairu i a Hurieta. Ana, i kī atu au ki a Reikura, ehara au i te kaiwhakaari. Ka mea ia, ko te reo te kaupapa. Nō reira, koinā te take i whai wāhi atu ai au, i whakaae ai au kia whai wāhi atu ki tēnei kaupapa ātaahua. Ā, mō ētahi atu he ngāwari ake i tēnā. Kei hea ake o te tinana weriweri nei te kāinga o taku ingoa. Ko tēnei tētahi o aku tino mahi. Karekau he mahi tua atu i te tū ki runga atamira me te mahi ngā āhuatanga whakaari. Tino mahi. Ko ēnei tāngata nei, te kāhui whakaari nei, he tangata matatau ki te reo Māori. Koira te mea nui. Ā, ki te kore e mārama, ā, ki te tangata e whakaari atu ana, ā, e kore e mārama ki te hunga e mātakitaki mai ana. He whakaari kua unuhia ngā kupu i te waha o ngā kaimātakitaki me ngā kaiwhakaari anō hoki. I te weherua pō kua poke mai ngā tūpāpaku. Hei aha māku te taha whakaari, ko te mea nui ki a au kia mārama waku kōrero. Ko te kupu te mea nui, ko te kupu te take i uru mai ai au ki tēnei kaupapa, ko te reo te kaupapa. Pono taku kore, no ina po noa iho kua ako ki te nuinga o aku rarangi, so kaua e korero tera ki aku hoa. Kua tuia aku ngutu, heoi tuia nei ko te whakapono ki te whakaari, he auheke e kore e hoki ki tōna mātāpuna anō. Ahakoa he mea tuhi te whakaari nei e tētahi Pākehā, Māori katoa ana tēnei te iwi nei. Ā, nō reira, tērā pea ka uru mai he wairua Māori, ā, e ngāwari ake ai te karawhiu i ngā mahi i tēnei pō. He mahi nui tēnei, engari mōhio tonu au, e whakapono ana au, ka ea. Kua ea anō te whakaaturanga tuatahi e whā noa iho e toe ana. A kāti ka titiro ake tātou ki ngā kohinga kōrero o te wā nō te hunga i waimarie ki te mātaki atu inapō. He ai ki a Blake Ihimaera nō Moerewa, Romeo rāua ko Hurieta, kātahi te whakaari rangatira ko tēnā. Ā, he pērā tana hīkaka ki te whakaari nei, i whakamahia ngā tohu hāmama e toru. Otirā, he ai ki a Kim Morgan, e kore e ea i te kupu aku mihi ki ngā kaiwhakaari me te kaiwhao i ngā ngā whakamāori o Hurieta me Rōmeo, ka ngangaro e hika mā tohu marau Hurieta me Rōmeo. Katoa katoa he 5 whitu te taumata o te whakaari nei, tūturu he auheke e kore e hoki ki tōna mātāpuna. Scotty. Tēnā koe Pere, ka pai, kei te haere atu au ki te mātakitaki tēnei wiki.